Hi, my name is Nur Iza Binti Razali and my metric number is 01DKA20F1018. And my group member is Nur Razana, Abdul Rashid Manani and Rifki Shafiq. Today we will present about standard photo test. So firstly is objective. Objective to determine the relationship between the water content and the dry density of a soil, iaitu objektif ni untuk menentukan hubungan antara kandungan air dan ketupatan kering tanah. So next is theory. First, pemadapan ialah sejenis penstabilan mekanikal di mana jisim tanah ditumpat dengan penggunaan tenaga mekanikal yang juga dikenali sebagai usaha pemampatan. Kedua, tenaga mekanikal boleh dihasilkan oleh beban dinamik, beban statik, getaran atau tamping. Yang ketiga, semasa pemadapan, zarah tanah dipindahkan dan isi padu udara berkurangan. Dan yang keempat, ia juga melibatkan pengubahsuaian kandungan lembapan dalam tanah berbutir kasar tepu. Kandungan lembapan mungkin ditekan semasa proses pemadapan. Dan seterusnya, pemadapan tidak boleh dikelirukan dengan penyatuan, di mana ketumpatan tanah tepu meningkat disebabkan oleh pengurangan isi padu lompang yang disebabkan oleh pembuangan air di bawah penggunaan beban statik. Okay, so next is safety awareness. We have 8 safety awareness. So first, know the location or safety equipment. 2, dress for the lab. And 3, don't eat or drink in the lab. And 4, don't sniff or sniff chemical. And 5, don't play mad scientist in the lab. And 6, dispose lab waste properly. And 7, know what to do with lab accident. And 8, leave experiment at the lab. Okay, so yang pertama, kita mestilah mengetahui lokasi peralatan keselamatan. Dan yang kedua, kita mestilah berpakaian yang sesuai untuk ke makmal. Dan yang ketiga, jangan makan atau minum di makmal. Dan yang keempat, jangan rasa atau hidu bahan kimia. Dan yang kelima, jangan main di dalam makmal. Dan yang keenam, buang sisa makmal dengan betul. Dan yang ketujuh, tahu apa yang berlaku jika berlaku kemalangan di makmal. Dan yang ke-8, tinggalkan percubaan makmal jika berlaku apa-apa kemalangan. So next, I will pass to my name is Norazana binti Kamil and my metric number is 1066. For the apparatus, first is mold, second manual rammer, and then extrudes, balance, drying oven, mixing pan, shovel, moisture can, graduated cylinder, and lastly ruler. Okay, for the procedure, first take sufficient quantity of soil and air dry and pulverize it with rubber mallet. And then second, sieve the soil through force sieve and reject the coarsest material. Take about 3 kg of soil and add water to bring its contents to about 5% below estimated optimum moisture content. And then mix it through. And then clean the mold and moisture the diameter head water it without the collar. And then fix the collar and compact the moisture soil in 3 equal layers by rammer which evenly distributes low to each layer. And then use 25 blow for 4 inch diameter and 56 blow for 6 inch diameter mold to the total head of mold with the collar. Remove the collar to infected soil even with the top of the mold with straight steel edges. And then clean outside the mold and base plate and wet heat. Remove the soil
from the mold, spill it and take about 100 gram sample for water content determination. Break the soil length and mix it with remaining soil in the tray. And then add more water to increase the water content by 2 to 3% and repeat the compaction procedure for each increment of water until the mass of the compacted soil decreases. And then calculate water content for each trail and corresponding trisensitivity. Plot the compaction curve between water content as absolute dry and density as ordinates. And lastly, note the water content against the peaks of the curve as optimum moisture content and the corresponding dry density as maximum dry density. Baik, Assalamualaikum. Saya Madani. Nombor pendaftaran diakhiri dengan 1077. Okey, sekarang kita nak tengok pada data dan calculation. Untuk data kita ada 6 data sebab ada 6 eksperimen. Pertama sekali kita tengok volume of mold 1178 cm3 dan mass of empty mold 4618 gram. Jadi untuk eksperimen pertama kita boleh lihat data untuk mass of filled mold, wet mass of sample, dry mass of sample. Kita akan gunakan data ni untuk calculation. Untuk calculation, untuk cari wet density, rho sama dengan mass per volume. Okey, untuk dapatkan mass, kita mass of filled mold, kita tolak dengan mass of empty mold, bahagi dengan volume of mold. Okey, kita ambil daripada data 1 untuk jadikan contoh, 5938 tolak 4618, bahagi dengan 1178. Dan dapat jawapan 1.12. Okey, untuk eksperimen kedua hingga ke-6 kita guna formula yang sama. Dan kita akan tuliskan data tersebut. Okey, kemudian untuk mencari water content, W sama dengan mass W per mass S. Mass W ialah wet mass of sample tolak dry mass of sample. Dan S ialah dry mass of sample. Jadi kita gunakan eksperimen data 1 juga. 12.1 tolak 11.2 bahagi 11.2 darab dengan 100, kita dapat 8%. Untuk data 2 hingga ke 6 macam yang tadi, kita akan kira guna formula yang sama.
Dan kemudian rekodkan data yang kita dapat. Kemudian untuk mencari dry density pula, rho D sama dengan bulk density bahagi dengan 1 tambah W, moisture content atau water content. Mass of filled mold, mass of empty mold 5,938 tolak 4,618 sama dengan 1,320. 1,320 bahagi 1,178 sama dengan 1.12. Ini untuk eksperimen 1 tadi. Okey, jadi kita 1.12 bahagi 1 tambah dengan apa tadi? W. Tapi kita tak nak peratus, kita nak yang biasa punya, yang bukan peratus. Jadi kita bahagikan 8 tu dengan 100. Jadi 0.08. Kita dapat jawapan untuk dry density 1.037. Ini untuk data yang pertama. Jadi untuk 2 hingga ke 6 kita gunakan formula yang sama dan kita rekodkan data. Ini data yang kita dapat setelah kita buat calculation. Kita akan gunakan data ini untuk buat graf. Water content akan digunakan untuk x-axis dalam graf. Kita guna untuk plot. Dan dry density kita gunakan untuk y-axis. Baik, ini adalah grafnya. Kita gunakan water content dan dry density untuk membuat garis pada graf. Kita dapati setelah membuat grafnya, kita dapati maksimum dry density ialah 1.5 gram per cm3 dan optimum water content ialah 16%. Okey, itu saja untuk data dan kiraan. Seterusnya kita akan lihat pada discussion. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Rifki. My metric number is 01DKA20F1070. Today I want to present about discussion. The maximum dry density and optimum water content are taken from the graph which was made using the calculate data. Hence, the maximum dry density of this experiment is 15.5 G per cm and the optimum water content is 16%. Next is conclusion. At very high moisture content, the maximum dry density is achieved when the soil is compact to nearly saturation, while all the air is driven out. At low moisture content, the soil particles interface with each other. Addition of some moisture will allow greater bulk density, with a peak density where this effect begins to be counteracted by the saturation of the soil. We have accurate the relationship between the moisture content and the dry density of soil, since the maximum dry density and optimum water content are taken from the graph that use water content and dry density for plotting.